Mia yi asenu nundo gomenye le maupe nyenyeme. Alebe nyekpi oha. Alesi ke mie gbuledo be mi nye Kristo tola. Au novio ejebe mie pe Kristo to nyenye yala. Anye Kristo to chimatoe. Anye Kristo to sikeme ga tua kwa megbedomo o. Ela bene ga tua kwa megbedomo la. Atozi jeko. Ela bene ga tua kwa megbedomo la. Oh. Ego mebeda. Me podibe ya. Me dibe ya pode de ou. Ek potolo do ko blemiye. Vo apeto men lona be. Amegbeto kene do gegere enu o. Amegbeto afru mawa. De amegbeto a trika alo a chaka mawa. Bede ode. Tokovi. Ne ye Kristo tola. Ejebe. Wohiã o ne nye nyateƒe de sonko. Mega nye. Hey. Mawe makpo vide. Penu o. Nous sommes si kemi wona be. Mi akpo vide. Achome. Eye me notere manfololo njola. Enye abosang. Fe gbogbo. Fe nu wona o. Kelinye be enye Kristo to vode. Alaga wo abosang fe do na oa. Alaga wo. Wa me huhwa pe. No me fe do oa. Aode. No vi LOLƆ. Le Corinthiens to va gbale evelia tagbato sieme. Ye apostle Paulo le nyasia gbona mile. Bele. Esi me do be ma wo. Esiade. Eje abe demele ame ade fume enea. Deme wa nyedo do abe hekeme to ene aglobe agaglobe o le nu keke de kama kemea. Bede abe alesi MAWU wa epe nyaji enela. Mia oha mia pe na mia na mi ma tro azu o. Praise the Lord. Abale ketutu MAWU wa ave nyaji enela noviye ekwesebe MAWU wa ave nyaji ya mekwese elabe MAWU la mefuna me o novi ne kwesebe MAWU wa de pe nyaoji eye dua gbedade bena ne wo nde na ila demo no e pasi nu pombe awe wa dego yi kenu katae ala fudo kyodo eye wo manye dede koma no vi LOLƆ togo vio ema efegbe sela o ema mi kporeke mi apo tu alegua togo mi kporeke togo le ya de nyateƒe Kristo to le togo a nenye be Kristo to le togo de ke mi apo ke mi glo ke ye nyateƒe de nu kata mi no nyateƒe pom eye mi adoko egboglo. Aha, point d'interrogation. Pastor yo le funu eti o le bronya wado. On pole ko le lame o le togoa. On pole ko le tua mo le prison a. Novinye. O me tua nya jojo de prison ame o. Ne o ga tua de o nya jojo isi cha. Enya jojo ya ma trovasi. Enya godo gbede o. Ele te feda. Ela ba MAWU na mi a check pakpare. To be mi a to nyateƒe. Be mi a gbolu sikele teƒe. Eye mi a pe MAWU pa check pakpake o na mi la. Ye webe mi a ola mi pachede. Anyigba pe efialfo oji. Alléluia.
Mi kpachere oji menyo o kpachere mi aji o. Mawfa mo irana efiao. Nenyebe efia siodo echo mawbo nyateƒe. Eya no vie. Po be yenye Kristo to fanfan. Bena mawfa gbogbo le mo. Hele klonu le nyateƒe me. Alléluia. Apostle Paul gble nyele benade. No vie. Abe Alesi MAWU wa efe nyaji enela. Miaoha miape na mi megato azu o. Mauvi Yesu Kristo amesi nyeuto Silvanos Kple Timotheo mie degbe faele miadomela menye amesi lonabe envo wanye o ende de koele eyamame miape afeto Yesu Kristo to kemi tuazula eyala ebe koyina melatolazu o eya unti esimi ohami tuazi yetokola noviyo togovio midola nyo elabana ofrumi etepe didi o temide anyi o wa mi kruvio le chachio me etepe didi eye ne ebe atonya tepe kohala enu no lola twasi jiobe o Kristo to ai bobo na edokuye Kristo to bobo na edoku na mekau na kike wapachi duduolo alona afeto MAWU gama ne afeto MAWU gama e praise the Lord eya enye Kristo to nyenye fafa hallelujah elabe MAWU nyala metro na e ma tokpo gbere o eya America ma tontre o praise the Lord MAWU nyanye dedeko le eya mame MAWU ngbedodo la KATÃ vazu MAWU ngbedodo KATÁ vazu le eya mame esiata mieloa amen to eya maji chona kafukafu na maudo eya tamitema globe amen to eya maji hena kafukafu na maudo novio minamia glo amen to Kristo ji hena maufe kafukafu novio minamia glo amen to Kristo ji hena maufe kafukafu Nenyaba nyateƒe to mienye Kristo to le nyateƒe gbɔgbɔme nyamaye afeto dibe miaklo miama egbea ne na sengo gɔme nyuie ne me ga kpɔtɔ alo doko fun besi agbode engude kefisi ne mi le gbogbo be demokrasia le ehike va kpajia vovo kenye vovo ke Kristo nami le yemela efotane demokrasi nenema ole efotane alternance nenema ole ela be kemi le mi yenu fo ola ochela MAWU ebe mi trozi amejojo wazo o yebe alternance ma to trova non MAWU va me yo ho aji komi ano vomi ano nele probleme mile ye yatumu o gbana ho adidai yeta Yesu Kristo bona mi ba America ma ATEÄU de ato ahaye yede akore lagbale ho me nene ma ko ma to avonde de
Ye, acho chaka kudo avoho kele de tremo oh. And I will know what in it. Oh, no vie. Agba kakadeji kekem. No vie. Mi la se no gome. Mi do la se ma ofo nya gome. Mi nya be nya to do na lo be e ka ho no obi aye ya do no vie. Go se serele e chachi la pa bu. Bo me fa ma fa kwaji o. La be ka ke vuvu fo la ma ka to bu ye ya nu. E ka ho kele vuvu fo won ma to bu ye ya nu. Ele o ro le gbogbo fa kwaji. Ma le te fo le gbogbo fa kwaji o. No vi Kristo to mi do la jo. To go vi o subo abe Kristo to ene. Je du kare jojo be mi aka no kru vi yenye mo. Ma wo de mi be mi fo. E je be mi abri nya fo fufu nyenye popota. E wo nye jojo ye fe ka fo mo ji mi le. E ya America ma to bu family bi jojo ye taw. La ba me siketo se am jojo la ngwa bo afole o. O fo bu de kan ba ni am jojo unti o. Am jojo le ka me ka le fo bu le ti o. Ni akata kenya am jojo to Kristo bala. Fo bu le ka me ka le mi anti o. E ta mi agboro jojo e fa nya ma fo ma moto e. Mi ga si dodo to go vi o. Mi ga si dodo le ma subo va to o. Ne mi le dodo simla ma pochi jojo mi anti o. Mi do la degbe abe autoritaire one amesio ma una nguse bebi degbe eye mi afa gbede le yala ala wolu gede le to onyigbaji ala wolu gede to fi fa gbeme ke na fofo popo ke afoto to na me to fo mi o na pola gbe yigbaji le Yesu Kristo foto ke wona milata no video lo to akpena mi be mi se ma fo nya ya eye wa kpere mi katanti be mi anye amesio tombo tutu na MAWU dede ko yele eyamame mo po ngbodo do kata vasu le eyamame hallelujah eye temi o ke trozi etola mi ave ela nasu ele mi ame mi atera gobe amen to eyamaji Jona kafu na MAWU to mafo ele mafome mi apo nu ona la kafu MAWU mi ma glo amen de ya me kafu manye MAWU to obi lo to MAWU ne pere ye kloti pe na mi ade fiabe MAWU to afia na vivo to Kristo ji le fo bu kokola nyime be nye klosiana nya to si du ko nya diride chike akafu apeto fun ko le eduko kata dome na yebe Kristo to le togo tutwa e mi atogo be mi Kristo to va ola togo ma no kuvi nyemo togo mi wa ga no kuvi nyemo mi o Kristo to ji ola to yo la tutwa mi a mesio nye mo pa mo ji ola to yo la tutwa ne mawado amelebe na no tuanu la mi a o MAWU vio mi a o Kristo to mi a o kenye mo pe Egbeta pola o mi a la dogbere amomota afiye wa tozi edupola o Yesu ne pere ye kloti be mi asenya ya okome le yera nye mi adomo to le sere tolu o ida mi kede de Kristo Yesu bon kwame amen.